Thanks to our ownership group Caledonia Properties NV that already owned the Ritz-Carlton here on the island as well, they had the vision to create the second luxury resort here on the island of Aruba for the wonderful people of the island of Aruba and to create new job opportunities for the island and also elevate the tourism experience for all our travelers coming in from abroad. So we have 252 rooms, 200 rooms, standard rooms, there are king and queen rooms, and then we have 52 signature suites in our St. Regis Aruba Resort. Nos trahadónan, mi por bai papia, nos lokalnan tin un pashon pa turismo, pa servisio, servisio di ekselensia. Ke men nos tambe tin un manera un onboarding, dus un proseso di siña nan kon pa trata nos huespesnan, nos luminariesnan, pasobra asina nos ta yama nos guestnan, ku ta bai keda ku nos i nan ta bai tin un proses basta largu di siña, pero anos ta strongly believe ku nos hendenan ku ta biba na Aruba tin un pashon ku esaki ta bai ta hopi fásil pa nan por brinda e servisio ku nos ta expect. I e manera ku nos ta eskohe nan tabata, manera ku Marriott ta eskohe tur hende, tur hende ta apliká online, nos ta duna un interview i nos ta selektá e mihó kandidatonan. Algun di nan semper ta manda afó, algun di nan semper tin ku bai pasobra e ta mas mihó pa nan wak algo ya kaba ku ta habrí, un hotel habrí, anto spesialmente esunnan ku ta specialized jobs, positions, manera butler, tur eseinan ta algo hopi spesialisá, anto normalmente bo ta manda nan afó. Pero other than that nos tabatin dies dia hopi intense ku trainersnan di all over the world ku a drenta ku a duna hopi hopi training. Anto mi ta kere despues di e training ei tur hende ta super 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 proud pa ta Sint Regis un Sint Regis host. Kiko ta pone e hotel aki sobresali riba tur e otronan ku tin na Aruba? Mi ta kere ta e pashon ku nos tin pa e brand. E e historia ku e brand aki tin, pero tambe ku e ta e di dos hotel di luho. Dus ku nos ta, bèrdat nos ta ruman di Ritz Carlton in a way, pero bo ta sinti tòg ku e ta un tiki mas elevated. Mi a traha na Ritz Carlton hopi aña, e ta parti di mi kurason, pero esaki tambe e storia ku ta bin kuné, e ritualsnan ku nos ta bai bin kuné nobo ku no tin na niun otro kaminda na Aruba. Mi ta kere esei ta bai hasi anos. Ku ta hopi diferente riba e merkado aki di hotel.